Ang ko nakasarita sir, dapat no tatay dito no. Ket mapakawan nyo dito inobra na ma'am. Answer. At na kasama kindi di anak ko. Dito na painet, inaala ni. Ito na, kaya mo ang kumakuha ako. So, Saan na mapakawan ni Nanay Cornelia ti lalaki ang maipagrup anang tagtagbat ti upatapulok ket innem ti tawen na abarona ani Vicor Wanay ken residente ti nakapasamakan ti insidente a Barangay 6 San Juan Bautista iti ili ti San Nicolas. Iti investigasyon ti pulisya, ti talupulok ket tallo ti tawen na suspect nga ambulant fish vendor ken residente mitlaing ti naso lugar tinang komprontar ti biktima aging gana nagtinag daytoy ti panang tagtagbat na kenkwana. Pag-amuam kanong ket napan ni detoy suspect tayo. Nagsarita da bit pagamuam ket tinagbat na kanometen letoy biktima. Nagsagabat ti biktima ti sugsugat ti naduma-duma paset ti bagina karaman ti tenged na. Insigida na itry daytoy iti balay pagagasan ken adda pay laing iti ICU para ti agtultuloy apan nakataming na. Ti suspect ti insigida meta naglibas ngem nakemmegbet laing daytoy digiti otoridad babaen ti naiway at a hot pursuit operation. Tay suspect ket nagtaray jay balay tangkel na jay Lawag, Barangay 1. So upon receiving the information, nagkasatay da Agosti kwa hot pursuit operation ket baligi nga natiliw detoy suspect kahit kulay clear nga nagsurrender apo detoy suspect no ket di natiliw. Kuna ti suspect at ti biktima ti muna adin misok kenkwana a rason an aramid na ti krimen. Dilalabang kami sir na yung muna. Nakaramit kami tiyan sila na nasa-break na. Kaano na kayo dinanong sir? Di medlaing kalman. Yes sir. Anong rason na sir? Hindi nagtamakuan sir kasi dali kong namin yung bayaw ko sir. Ngim amo may pay re-review before kideta sir. Okay kayo met agam amo kayo sir. Yun sir. Ket ana nga itatan sir, pagbabawian ba deto yung naubraam? Yes sir. Ako lang yung bayaw ko sir. No, ada iti mensahem kayong kuha na sir, anati kayat mo nga ibaga? Pero naman kasi sir. Dumawat ka kadi pamakawan sir. Sumango daytoy iti reklamo a frustrated homicide. Kabayatan na desidido ti pamilya ti biktima nga ikamat ti hustisya para kenkwana. Kunamit ti inana nga aging gana ita ket saan na pay amay liwliwag ti napasama kiti anak na. Naistorya na ma'am no ano iti makaiga po dito panang tagtagpat kenkwana dito suspect. Ampay alang sir at ampay unay sa uso na ako. Naligat pa lang. So anong iti plano ti pamilya yung ma'am? Kaya i-privado din sir. Kamat yung hustisya. Sir. Mark Magdirila, Balitang Solid North.